Isebe lezemfundo eMpuma Koloni belisingathe inhlanganiso kunye nonondaba ngomhla wama-28 kweyeSilimela kule imiyo apho umphathiswa wesebe lezemfundo ephondweni uFundile Gade ebeshukuxa izicwangciso zikarhulumente zonyaka ka-2024 kurhulumente wesixhenxe. Umphathiswa uGade uthethe wenjenje. Sizivala ngoba esinye uzosivala kanti akukho ndlela ibheka kwesi sikolo funeka beyikuso abantwana. So zininzi izinto efuneka sizijongile kula process. Yiyo le sizivala ngoba esinye uzosivala kanti akukho ndlela ibheka kwesi sikolo funeka beyikuso abantwana. So zininzi izinto efuneka sizijongile kula process. Yiyo le nto ndisithi ke nalento yogazethwa kwazo ipolisi litshoyo, kodwa isigqibo sona sobana sisiphase out esi ke sime ngesi izawuxhomekeka ekufundeni kwethu izitadi zethu njengoba siqhubekeka nomanager la policy ye-rationalization, alignment and i-system yethu xa besiyistadisha ujonga i-performance yabantwana balapha eMpuma Koloni. Nangona beperforma kakuhle nje abantwana balonyaka befana nabalonyaka kupheleyo, kodwa umcelimngeni ngokokuba unabantwana abayi-9,338 kubandiphazana abangabantwana ongathi bazalwa yilaa nto yolonyuselo ebantwaneni, laa policy ye-progression. So aba bantwana zange bayibona iripoti yopasa ever since bona nje babefunda nje. Ngilishwa ke ngoba ku-grade 12 kwa-grade 12 akonyuselo. So xa ujonga izitatistics zethu bayenza into ephaa ku-10% because abantwana bethu abarejistarishe ugrade 12 kulo nyaka waphaa ku-93,000. So ithetha ukuthi ke ngokuloo nto funeka ube neplani eyahlukileyo yabo ukudilishana nabo. But xa uyijonga laa nto ngakumbi ufika aba bantwana bayile 9,338 besuka kwezi zikolo ndithi zincinci aba befunda kuzo kwi-primary schools. So ngamanye amagama i-production yakho yeza primary school yiyo likwenzela ezi progressed learners xa sifika apha kwi-high schools. So nangona wena uthetha ngezakhiwo ngapha kwi-rationalization and alignment, ngapha kweli cala funeka ujonge ne-content leyo uba xa sisincinci esi sikolo, umzekelo sifana nesasakhothana sinabantwana abayi-43 bekufuneka sisakhiwe, uzosakha njani isikolo sinabantwana abayi-43? And xa usakha esi sikolo sinabantwana abayi-43 uthi abantwana bazawutitshwa ngubani? Because ngokweepolisi zalapha eMzantsi Afrika ngootishala ababini aba uthetha ngabo. But xa ufika phaa ngaphakathi esikolweni uzofika le 43 istagarishiwe ngokwe-grades. Umzekelo kwa-grade 1 bathathu, kwa-grade 2 bayi-10, kwa-grade 3 babini, kwa-grade 4 njalo njalo. So ufumanisa uba njeba wena uthetha nge-43 nje yenze utishala oyi-1 bona bamenze wazi-grades. So aba bantwana barobhekile from the beginning up to the end ebomini babo. So funeka ungenelele ke ngokuba this is not about ayizongxowa zombona ezi ubomi babantwana babantu. We must intervene now so that abantwana babantu bakwazi ukufumana imfundo efanelekileyo.